אה, מיסטער האמפרי, וואס טוט זיך? נאך א טאג אריבער. דו ווייסט אז ווען אונז טרעפט מען זיך דא איז עס נאך א טאג געענדיגט נאך ארבעט. יא. שוין זיבן יאר וואס איך פאר יעדן טאג מיטן באס, און איך קען זאגן אז כ'מיין כמעט קיין איין טאג האמיר זיך נאכנישט פארפאסט. ס'איז גראדע נישט קיין שלעכטע זאך. נאך א גאנצע טאג האנדלען מיט קליענטן און אלע מיני סארט מענטשן, וועם איך ווייס נישט צו איך קען עכט געטרויען אדער נישט. קען זיין זיי ווילן מיך סתם בארויבן. ווייס איך אבער אויפן וועג אהיים, ווארטנדיג ביים באס סטאפ האב איך א איד צו וועם איך קען מיך אויסרעדן און און איינער וועם איך ברויך נישט מורא האבן אז ער גייט מיר בא'גנב'ענען. איך פארשטיי זייער גוט וואס דו מיינסט, אבער נישט יעדער איז אזוי שלעכט. איך קען דאך די ביזנעס. אוודאי קענסטו עס. יעצט ארבעט מען דאך צוזאמען. צוויי געביידעס אוועק ארבעטסטו. יעצט האנדלט מען דאך מיט דעם זעלבן זאך. און דו זעסט דאך אז איך פרוביר דיך נישט צו בא'גנב'ענען. דו זעסט, אפילו אונז ביידע האנדלן מיר מיט דיאמאנטן, דאך זיצן מיר אונז דא יעדן טאג און מיר שמועסן פריינטליך ווארטנדיג אויפן באס. מען קען נאך געטרויען דאס מענטשהייט. אז דו רעדסט פון דעם, די פראגע האב איך שוין באלד זיבן יאר. וויאזוי טאקע צוויי מענטשן מיט די זעלבע ארבעט קענען שמועסן ווי בעסטע גוטע פריינט? פרעגסט גוט. האסט נישט געדארפט ווארטן מיט דעם קיין זיבן יאר. לאמיך דיר ערקלערן די חילוק פון קאנקורענצן ביז צוויי מענטשן וואס ארבעטן אין די זעלבע פעלד. ביי אונז אידן איז דאס אן אנגעגעבענע זאך. איך פארשטיי נישט. צוויי מענטשן אין די זעלבע פעלד זענען קאנקורענצן, ניין? ניין. אונז ווייס מיר אז קיינער קען נישט אוועקנעמען עפעס וואס איז באשערט פאר א צווייטן. נישטא אזא זאך. ס'דא אן א שיעור מעשות מיט געשיכטעס אויף דעם. פארקערט! פארקערט, אויב האט מען נישט מורא אז יענער וועט דיך אוועקנעמען עפעס, ארבעט זיך אסאך רואיגער. דו ווייסט, ווען מען לעבט מיט דעם אין קאפ, ערלויבט מען זיך צו העלפן איינער דעם צווייטן, יעדער פארדינט דערפון. אה, דו זאגסט אינהאלטסרייכע זאכן. אה, איך וואלט געזעצן מיט דיר געהערט נאך, אבער מיין באס איז דא. צום ווידערזען מארגן. זיי געזונט. גוד נייט, א גודביי. זיי געזונט. געדענק נאר, פארגין, עט מען דיך פארגינען. א גוטע נאכט. הער מיר אויס אשר. טאקע וועגן דיינע כשרונות האב איך דיר ארויסגערופן. איך בין זיכער דו וועסט מיר גוט פארשטיין וואס איך זאג דיר דא. ס'רעדט זיך פון די נייע יונגל זלמן. וואס איז מיט די נייע יונגל? קיינער טשעפעט אים נישט, אלעס זעט אויס זייער גוט. אמת אמת, מ'האט אים טאקע זייער שיין אויפגענומען, און איך בין זייער שטארק צופרידן. כ'האב אפילו געזאגט פאר די מנהל אז מ'מעג זיך אפלערנען פון מיין כיתה. אבער דאך. דער רבי וויל איך זאל טוישן פלאץ מיט אים? דער רבי וויל נישט גארנישט. איך וויל נאר די הצלחה פון יעדן יונגל. פאר דעם בין איך דא. אבער פאר א נייע יונגל איז אסאך מאל שווער זיך איינצוגלידערן. איבערהויפט מיט די לימודים. פאר דעם האב איך דיר טאקע ארויסגערופן. דו ביסט ברוך השם א קינד מיט א גוט קעפל, און איך מיין דו וועסט אים זיין זייער א שטארקע הילף. ווי אזוי? וואס דארף איך טון? איך וויל דו זאלסט פארשטיין נאך איין זאך. ס'איז נישט נאר א נייע אינגל אין קלאס. עס האט זיך אהערגעצויגן יעצט פון א נייע שטאט, א נייע תלמוד תורה. ס'איז א שווערע איבערגאנג, אבער מיט די ריכטיגע הילף קען זיך עס אויסארבעטן. איז וואס וויל דער רבי איך זאל טון? איך גיי דיך מאכן פאר זיין חברותא, און איך וויל דו זאלסט אים שטיין צו די האנט. ס'איז א מורא'דיגע חסד פון דיין זייט. איך גיי יעצט ווערן זלמנ'ס פריוואטע tutor? ס'איז גענוג אנדערע קינדער וואס קענען עס טון. דער רבי קען בעטן הערש לייב, אברומי, יעדער איינער. איך בין נישט אינטערעסירט צו ווערן די גאנצע בעל חסד אין כיתה, וועט מיך נאך אפילו אנרופן אשר די גבאי צדקה, ס'פעלט מיר נישט אויס. אשר, איך האב דיך גענומען פאר א סיבה. דו ביסט דער פאסיגסטער יונגל פאר דעם. דער אייבערשטער וועט דיך נישט שולדיג בלייבן. אזא חסד זאגט מען נישט אפ. חסד וועל איך טון אלס טאטע. יעצט וויל איך זיין א יונגל אזוי ווי אלע יונגלעך, און שוין. איך האב פארשטאנען דארפסט מיר נישט גלייך זאגן יא. טראכט עס דורך און קום צוריק צו מיר ווען דו האסט א תירוץ. און געדענק, אידישע קינדער ווערן אנגערופן גומלי חסדים. דאס איז אונזער סיבה. און מען האט נישט קיין אהנונג ווי א חסד פאר יענעם קומט גאר צוריק צו דיך אליינס. ווי איז ער דער איד? יעדן טאג טרעף איך אים דא פונקטליך פינף אזייגער. און פונקט היינט ווען איך ברויך אים איז ער נישטא. איך האף ער קומט מיר אן דער. אה, האמפרי, וואס הערט זיך? כ'האב נאכנישט פארפאסט דעם באס, איז נאכנישט אדורכגעפארן. ניין ניין נאכנישט. נו, ס'האט זיך געארבעט גרינגער היינט? פארוואס גרינגער? כ'האב געטראכט, ווייסט דאך נאך אונזער נעכטיגע שמועס וועגן די פארגינען זאך, זיך נישט רעכענען וואס יענער טוט. אה יא, זיכער זיכער. האסט מיר געעפנט מיינע אויגן. אז מען ווייסט אז ס'איז דא גענוג פאר יעדעם ארבעט זיך אסאך גרינגער. הונדערט מאל גרינגער. איך מוז דיך דאנקען דערפאר. ווי איך זאג אייביג, ס'איז מיר א געשמאק צו רעדן צו דיר. טאקע. אפילו איך רעד שוין מיט דיר יארן לאנג דא ביים באס סטאפ, ווערט עס מיר נישט לאנגווייליג. אדרבה, ס'איז מיר גוט צו זען אזא מענטש ווי דיר. דו ווייסט, כ'האב הנאה צו רעדן מיט דיר. דו וואלסט געקענט האבן א קרום אויג אויף מיר, וואלסט געקענט טראכטן אז איך בין עפעס א שונא דיינער, ווייל אונז ארבעטן דאך אין די זעלבן פעלד, ביידע שטיי מיר פארקויפן דיימאנטן, דערווייל ביסטו מיר אזוי פריינטליך. ס'איז מיר א כבוד צו זיין דיין פריינט. אה, מיין באס איז דא. זיי מיר געזונט און שטארק. זיי געזונט. אונז וועמיר רעדן. יא, זיי געזונט. זיי געזונט. צום ווידערזען מארגן. כ'האף אז מיינע ווערטער פאלן כאטשיג אויף הערנדע אויערן. זוך מיך נישט ארומצושלאגן מיט קיינעם. איך וויל מאכן פרנסה אזוי ווי אים. און ס'דא גענוג פאר יעדן איינעם. ס'נישט. האט ער פארגעסן זיין טאשקע דא? יא, ס'איז זיינס. האמפרי! האמפרי! דיין טאשקע! אוי, די באס פארט שוין. איינגעהאנדלט א מצוה דא. איך וועל עס נעמען, איך וועל עס אים צוריק ברענגען מארגן. וועט דאך דא זיין מארגן, איז דאך דא יעדן טאג. ס'איז א גוטע זאך דאס. למעשה איז עס א גוטע זאך. די קידוש השם וואס קען פון דעם ארויסקומען קען זיין גאר שטארק. איך האלט דאך אים אין איין זאגן ווי גוט און וואויל אידן זענען, און דא גיי איך עס אים קענען אויסשפילן ווי עס דארף צו זיין. מורא'דיג, כ'קען שוין טראכטן ווי די צייטונגען וועלן שרייבן קידוש השם דורך א איד. אה, דא איז מיין באס. ווי איז ער? ניין, ניין, פאר נישט, פאר נישט. ווי די פעקל? אה, ס'איז נישט דא. זייער גוט. ער איז אריין אין פאסקע און גענומען דעם טאשקע. ווי זאגט יואל מאיר, ס'דא פאר יעדעם, ס'דא פאר יעדעם. ניין, ס'נישט דא! יעדע דיימאנט וואס דו פארקויפסט איז א קליענט ווייניגער פאר מיר. און דו האסט דיך נאך געבויט א גוטע נאמען, דיר געטרויט מען, און ביי מיר קומען נאר די קליינע סוחרים וואס ווילן א גוטע פרייז. די גוטע דיימאנטן קויפט מען ביי דיר, און דו פארגינסט מיך נאך. מורא'דיג שיין יואל מאיר. אבער איין זאך, האסט גענומען דעם טאשקע, און עס קומט נייע צייטן. לאמיר זען אז מען זאל דיך יעצט אנקוקן ווי א ארנטליכע מאן. ווארט נאר ווארט, פון יעצט וועלן אלע קומען צו מיר. איך מיין ס'צייט אז איך זאל דיך אנהייבן צו פארגינען ווי שלעכט ס'גייט דיר. יא. יא. אלעמאל דארף איך זוכן הענגערס. א מרדכי'לע וואס מאכסטו? א גוטן טאג טאטי. נו, וויאזוי איז געווען היינט דיין טאג אין חדר? אונז גייען מארגן האבן א פארהער און איך בין אביסל אנגעצויגן. א פארהער? אויף וואס? אויף די ערשטע דריי בלאט פון לולב הגזול. אזוי. כ'האב הנאה. איך בין זיכער דו וועסט גוט קענען. הלוואי. הלוואי. וואס הייסט הלוואי? דו לערנסט פלייסיג, דו טוסט וואס דו דארפסט טון, דו וועסט קענען. דו ווייסט איך באקום גוטע גריסן פון דיר. ווייסט וואס? לאמיר עפענען א גמרא, לאמיר עס איבערגיין נאכאמאל צוזאמען. הא? זאלסטו וויסן אז חזרה, חזרה דאס איז די שליסל צו קענען. קום, מאך אויף די גמרא. ביסט נישט אפגעמוטשעט פון די ארבעט? ניין, אינגאנצן נישט. ווייסט כ'וועל דיר זאגן, פיין אפגעמוטשעט, אבער פארוואס דען ארבעט איך אויב נישט צו קענען אהיימקומען לערנען מיט דיר? וואסערע פרק האסטו געזאגט? לולב הגזול. לולב הגזול. יא, זאגט גמרא דא מיט א קשיא. יא, גמרא האקט מיט א קשיא. ווייסט וואס, איך גיי מיר מאכן א קאווע, דו גיי ווייטער. יא, איך קוק דיך פאר. זאגט די גמרא, תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט. די גמרא ברענגט דא א מימרא, אמר רבי אלעזר אמר רבי חנינא. אמר רבי אלעזר אמר רבי חנינא. יעצט לאמיר זען וואס רבי יעקב זאגט. רבי יעקב אומר. לאמיר זען די ברייתא, תניא אמר רבי יוסי. דאס שטימט לכאורה מיט רבי יוחנן אויך, לאמיר נאכאמאל זען וואס רבי יוחנן זאגט. ס'זעט אויס אז ס'קומט אויס א מחלוקת מיט אביי און רבא. תורו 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 הקדושה תורו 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 הקדושה אביי ורבא אביי ורבא אביי ורבא קדישא. אבער דאס איז נישט עיקר איז אז דו שטרענגסט דיך אן און דו לערנסט פלייסיג. דו האסט געענדיגט די גאנצע זאך? יא. זייער גוט. ווען קומט דיין באס פאר מתמידים? נאך אפאר מינוט. אה, זייער גוט. גיי אין מתמידים וועסט לערנען פלייסיג. און שוין בלייבן דארטן דאווענען מעריב אין בית מדרש, יא? אקעי, א גוטן טאג. א גוטן טאג. מאטעלע, ברענג מיר אהיים אזא שמחה צעטל. דארף וויסן ווען הערשקאוויטש מאכט חתונה, יא? ווען קומט מאמי צוריק מיט די מיידלעך? ווען קומט מאמי צוריק מיט די מיידלעך? מאמי מיט די. אה, דאס איז ערשט מארגן נאכמיטאג, זיי זענען דאך געפארן אויף קאנאדע, עס וועט נעמען א שטיק צייט. אקעי, איך גיי. גוטן טאג. גוטן טאג. מיסטער ראזענבערג? יא. קען אריינקומען? ווער ביסטו? איך בין מיסטער ראבערטס. איך בין א דעטעקטיוו. איך בין געקומען דיך באזוכן. אוי, זעץ זיך אוועק, איך דארף גיין ברענגען א טרינק. גיי, זיץ. איך וויל מיט דיר רעדן. דו ווילסט מיט מיר רעדן? וואס? קום אהער. איך, א קאווע? פיין, זאל זיין א קאווע. צוקער? א קאווע. נישט יעדן טאג מאכט זיך א דעטעקטיוו אנקומען צו א אידישע הויז. זען וואס ער שרייבט דא. לאמיר זען וואס שטייט דא אין די נאטיצן דא. וואס דרייט ער דא צאם אונטער קיינער זעט נישט אין זיינע פריוואטע זאכן איך האף אז עס ניין דא זע איך גארנישט אפשר באהאלט ער געלט אין די ספרים? ווי איז ער? איך האב מורא דער חברה'מאן דרייט זיך פון מיר ארויס. נאר נישט אוועקלויפן פון מיר. ווי ווי איז ער? וואס מיינט ער? ער שטעלט זיך אהער אלס אזא ארנטליכער מאן. איך בין דיר מוחל דעם קאווע, קום אהער און מאך מיך נישט ווארטן. וואס איז דאס? איך שטיי ווי א נאר, ווי א גולם. אן אומשולדיגער מענטש וואלט מיך נישט געמאכט ווארטן, דאס איז נישט רעספעקטפול. איך פארשטיי דאס נישט. אה, דא ביסטו. יעצט, נו, וואס זוכט א דעטעקטיוו ביי מיר אין שטוב? וואס זוכט א דעטעקטיוו ביי דיר אין שטוב פרעגסטו? דו ווייסט גארנישט? דו ביסט מיסטער ראזענבערג, יא? יא, יא. גוט. דו האנדלסט מיט דיימאנטן, יא? יא, איר ווילט קויפן? איך, אינדערהיים פארקויף איך נישט אזוי, ס'איז מער. מיט וואסערע דיימאנטן האנדלט איר? מיט עכטע? איך טו גרייטע דיימאנטן וואס זענען שוין געווענליך גרייט צו פארקויפט ווערן, גלייך גרייט פאר די סעטינג, ניין, ס'איז שוין געווענליך אויסגעארבעט. איך מיין צו פרעגן אז איר ווילט קויפן. עכטע אדער פאלשע? נא נא, איך נא נא נאר די עכטע, פארשטייט זיך נאר די עכטע. די ביליגע פאלשע זאכן איז נישט פאר מיר, אויב דו ווילסט קויפן, זאג איך דיר ביסט געקומען אויפן ריכטיגן ארט, איך וועל דיר פארקויפן די בעסטע און שענסטע. איך מיין צו פרעגן, די טייערע פאלשע וואס מען פארקויפט עס פאר עכט, אבער נאר די מבינים מיט א געניטן אויג פארשטייען דערצו. אה, חלילה, די, איך אלס איד פארקויף איך נישט אזעלכע זאכן, כ'מיין איך קען מענטשן וואס טוען עס, אז איר ווילט קויפן ביי זיי, איך, איך, איך. סאו דו, איך דארף דיך טראסטן מיטן ווארט? נישט מיין ווארט, איר קענט פרעגן וועם איר ווילט נאר. איך פארשטיי נישט, פארוואס פרעגט איר? וואס ווילט איר וויסן? איך איך האנדל שוין מיט דיימאנטן עטליכע יאר. איך האב נאך קיינמאל נישט געהאט עפעס אזא אויספארשער זאל מיר קומען פרעגן צו איך האב עכטע אדער פאלשע זאכן. איז דא עפעס וואס איך ווייס נישט? בין איך געווארן באשווינדלט פון איינעם? די פראגע איז נישט צו דו ביסט געווארן באשווינדלט, די פראגע איז אויב דו באשווינדלסט אנדערע. איך? ניין! ניין. איך האב דיר שוין געזאגט, איך בין א, איך בין אן ארטאדאקסישער איד, אן ערליכער מענטש, איך וואלט אזא זאך קיינמאל נישט געטון. אויב אזוי באדערט דיך נישט אז איך כאפ א בליק אויף דיינע סחורה דא? קענסט קוקן אויף וואס דו ווילסט, איך האב נישט דא קיין סך, על פי רוב ליגט מיר אלעס אין געשעפט, אבער עפעס טראג איך אהיים ווען איך דארף ווען איך דארף איבערקוקן זאכן, איז געווענליך לייג איך מיך אריין, דאס איז על פי רוב ווי איך האלט מיינע סחורה, דאס איז אלעס דאס איז אלעס ווי דו האלטסט דיינע סחורה? יא, דאס דאס איז נאכאמאל, אבער על פי רוב איז אין געשעפט, וואס איך ברענג אהיים אפאר שטיינדלעך, דאס אז איך וויל נאך צוארבעטן דערויף ווייסט איך. איך גיי דיך פרעגן נאך איין מאל. און איך בעט דיר ענטפער מיר גראד אן קיין דריידלעך, ווייל נישט מאכסט עס אלעס מער קאמפליצירט, איז דאס אלעס וואס דו האסט, אדער דאס איז נאר וואס דו ווילסט איך זאל זען? איך שפיל נישט קיין דריידל, ווער ס'קען מיך ווייסט איך בין א אויפריכטיגער, איך בין א באגלייבטער מענטש, איך זאג דיר קלאר, דא איז ווי איך האלט די סחורה וואס איך האב אינדערהיים, איך האנדל נישט מיט קיין פאלשע זאכן, איך האב נאך קיין איין שולד האב איך נישט צו מיין נאמען, דו פארשטייסט דאס? קיין איין שווינדל נישט. קיין איין שווינדל צו דיין קיין נאמען. איינס נישט. אזוי. קען זיין איר האט מיך בטעות פארטוישט מיט א צווייטן, דאס קען אפשר זיין. איך בעט אייך איבער פאר די מיספארשטענדעניש. הער מיך צו. וואס איז דאס? אה דאס? דאס איז דאס איז נישט מיינס, דאס ברענג עס אהער. יא דאס, איך האב דיר געזאגט דאס, איך וואלט עס נישט געעפנט, דאס באלאנגט נישט צו מיר, דאס איז איך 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 ברענג עס אהער. מיין קאלעגער מיסטער האמפרי, ער גייט נישט זיין אזוי העפי אז מ'האט געעפנט זיין רענצל, ווייס איך ס'איז זיינס א זאך, איך בעט אייך, רעספעקט זיין פריוואטקייט. דיין רעדן און דיין בעטן פעלט נישט אויס. אויב ביסטו טאקע אזוי ערליך און אומשולדיג ווי דו לייגסט עס אראפ, האסטו נישט וואס צו זיין נערוועז. עפען עס אויף. איך בעט דיך, דאס איז נישט מיינס, און איך עפן, איך איך וואלט אין מיין לעבן נישט געעפנט עפעס וואס איז נישט מיינס. איך טו נישט אזעלכע זאכן. וואס איך מיין צו זאגן, אז דיין רעדן גייט מיך אויף די נערוון. עפען אויף דעם רענצל און שטיל! איך איך קען נישט שטיל! עפען אויף דעם רענצל. עפען עס אויף. מאך עס אויף. ווייל ס'איז שוין נישט מיינס, איך טאטש נישט, לאז מיך אפ. אזוי ווי איך האב מיך פארגעשטעלט. מיינע פארדאכטן זענען געווען גערעכט. פיין האסטו פאלשע סחורה, קוק דאס אן. הער מיך אויס מיסטער ראזענבערג, דו האסט צוויי וועגן וויאזוי דאס קען גיין פון דא. נאמבער איינס, דו קומסט מיט מיר שיינערהייט אין פאליס סטעישאן ביז מען ענדיגט דעם אינוועסטיגעישאן. נאמבער צוויי, אז דו שטעלן א ווידערשטאנד, העל איך אהעררופן א מחנה פאליציי און דיך אהינטראגן צו די פאליס סטעישאן. וואו וואס פאליס סטעישאן? איך ווייס נישט ווער דו ביסט, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט פון מיר. איך זאג דיר, דאס איז נישט מיין רענצל, איך האב נישט קיין אהנונג, דאס האט גארנישט מיט מיר, איך האב נישט קיין אהנונג וואס דו ווילסט פון מיר. איז דו וועלסט אויס נאמבער צוויי? וואס א נאמבער צוויי? ווער האט אויסגעוועלט? דו ווילסט מיך ארעסטירן יעצט? פארוואס? פאר נעמען איינעמס פארלוירענעם רענצל? איינער האט איבערגעלאזט א רענצל און איך האב עס גענומען. דאס איז נישט גערעכט, דאס איז נישט קיין דזשאסטיס, אזוי ארבעטן עס נישט. גערעכט און נישט גערעכט וועסטו איבערלאזן פארן ריכטער. און בכלל בין איך נאכנישט אזוי זיכער אז איינער האט איבערגעלאזט א רענצל און דו האסט עס געטראפן. פארוואס זאל איך דיר גלייבן? ווייל דו זאגסט אזוי? איך זאג דיר באמת. ס'דא א מענטש, מיסטער האמפרי, ער האט עס איבערגעלאזט ביים באס סטאפ, איך האב עס סך הכל באשלאסן אהיימצוברענגען, טון א טובה. עס זאל נישט בלייבן דארטן הפקר, האב איך עס אהיימגעברענגט, מארגן טראג איך עס אים אפ, איך דערצייל דיר די מעשה אזוי ווי ס'איז. אויב איז דא עפעס אין דעם רענצל וואס קען פאר מיר מאכן פראבלעמען, איך דארף עס נישט. איך נעם עס מארגן צוריק צו אים, איך געב עס אים צוריק, קענסט עס גיין דארטן טרעפן מארגן, שריי אויף אים און לאז מיך אפ. איך ווייס נישט צו דו ביסט נאיוו אדער דו שפילסט נאר אזוי, אבער איך האב באקומען א טעלעפאן קאל אויף דעם אדרעס, איך באקומען א ליעד, איז דא פאלשע דיימאנטן, איך קום אן און איך טרעף עס. עס דארף מען האבן בעסערע אויסרייד ווי איך האב געטראפן דאס ביי א באס סטאפ. וואס א אויסרייד? נישט קיין אויסרייד, דאס איז ווארהייט. איך זאג דיר די פאקטן. איך פארשטיי, אבער ס'טוישט נישט די פאקט אז דאס האב איך געטראפן דא. אז דו ווילסט, פאר מיר גייען, קענסטו שרייבן א צעטל פאר דיין פאמיליע אז דו וועסט זיין שפעט, וועסט נישט דא זיין א שטיק צייט, עפעס האט זיך געמאכט, אבער מאך עס שנעל, ווייל איך קען נישט פארברענגען א גאנצן טאג דא. רבונו של עולם, איז מיר דא באפאלן וואס? גוט, שרייב. גוט, גוט. ארנטליך. איידל. גוטע ליד. פארטיג? א רגע, א רגע. געגאנגען. לעטס גאו. איך גיי, איך גיי, איך גיי. כ'האף צו טרעפן בעסערע געשיכטעס אין געריכט. איך גיי. א גוטן טאג טאטי. טאטי? ווי איז ער? ער האט מיך געזאגט אז ער גייט אוועק. טאטי? אפשר איז ער איינקויפן עפעס, לאמיך ווארטן אויף אים דא. א מינוט, זיין טאשקע איז דא אויפן טיש. געווענליך לייגט ער עס אין א זייט. און ווי איז די צווייטע טאשקע וואס ער האט אהיים געברענגט? וואס איז דאס? טייערע מרדכי'לע, ס'האט זיך געמאכט א פראבלעם און איך האב געמוזט אוועקגיין. ס'קען זיין אז איך וועל נישט זיין אינדערהיים היינט נאכט. לייג זיך שיין און שטיי אויף צייטליך. כ'האף אז מ'וועט מיט'ן אייבערשטנ'ס הילף דיך צו זען בקרוב. האב מיך אינזין ביים דאווענען. וואס מיינט דאס? ער האט פלוצלינג געדארפט אוועקגיין? און פארוואס זאל איך אים אינזין האבן ביים דאווענען? עפעס איז ער דא זייער פארדעכטיגט. כ'האב מורא אז עפעס א צרה געשען פונקט יעצט ווען קיינער איז נישט דא און איך בין אליין אינדערהיים. וואס האט געקענט געשען? כ'ציטער. געזעצן זענען מיר אינאיינעם ביי איין טיש, געלערנט גמרא מיט א שיינעם ניגון גאר פריש, יעצט טרעף איך דא א צעטעלע און די טאטע נישט. אוי אבינו אב הרחמן רחם עלינו. די מצב איז דאך אזוי ביטער, געוואלד טאטעניו. אוי ווי לעכטיג, אוי ווי הייליג, עס איז מיט אים געווען, ווער ווייסט ווען מיר וועלן דיך זען. אוי ותחזינה עינינו, לאמיר זען מיט די אויגן, אז אלעס פאלט אין פלאץ, כראוי וכהוגן. מיין טאטע טוט דאך פאר קיינעם נישט קיין שלעכטס, דו ווייסט דאך אז ער איז גערעכט. אוי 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 טאטי! מרדכי'לע, ברוך השם איך בין אינדערהיים, אבער ס'איז גארנישט אזוי פשוט. וואס? דו ווייסט ווי אנגעצויגן איך בין געווען ווען איך האב געליינט דיין בריוו? איך שטעל מיך פאר. אבער איך האב נישט אויפגעהערט טראכטן פון דיר און וויאזוי דו גייסט אויפנעמען די נייעס אין דעם בריוו. אבער ברוך השם מען האט מיך ארויסגעלאזט א דערווייל. ביז מ'וועט קענען מיט'ן אייבערשטנ'ס הילף אינגאנצן אויפווייזן מיין שולד. ארויסגעלאזט? פון וואו? וואס דארף מען אויפווייזן? כ'ווער מער און מער אנגעצויגן. שעפעלע טייערע, דער באשעפער פירט די וועלט. ס'איז דא איינער א גוי, האמפרי הייסט ער, איך טרעף אים יעדן טאג ביים באס סטאפ. היינט האט ער איבערגעלאזט זיין טאשקע. איך האב באשלאסן איך וויל זיין א גוטער, איך האב עס נישט געוואלט לאזן דארטן אויף הפקר, האב איך עס אהיימגענומען. אה, דאס איז געווען די צווייטע רענצל וואס האסט געהאט. יא יא יא. און די רענצל איז געווען אנגעפילט מיט פאלשע זאכן, און פונקט האט מען עס געטראפן ביי מיר. נו זאג זיי אז ס'איז די גויס. זאג זיי, זאג זיי. שטעלט זיך אויס אז מיין ווארט איז גארנישט ווערד. זיי זאגן זיי האבן עס דא געטראפן און זיי האבן מיך באשולדיגט. איז רוף דעם גוי און זאגן אז ער זאל געוואר ווערן פון וואו די רענצל קומט. אזוי קען מען אויפווייזן דיין אומשולד. יא יא, זאגסט נישט שלעכט, רוף דעם גוי. ווייסט וויפיל מאל כ'האב פרובירט צו רופן? כ'האב פרובירט צו רופן ווען כ'האב עס געטראפן, כ'האב עס פרובירט צו רופן ווען איך בין אנגעקומען אהיים, כ'האב פרובירט צו רופן פונעם פאליס סטעישאן, כ'האב נישט אויפגעהערט צו רופן און כ'על אים יעצט רופן נאכאמאל. דא האסטו דער ערשטער. יא, האמפרי! ווער איז דאס? ווער איז דאס? דאס איז יא מאיר ראזנבערג, דיין באס סטאפ פרענד, ני? אה, וואס הערט זיך עפעס? האסט זיך פארבענקט? נישט געקענט ווארטן ביז מארגן? דו ווייסט וויפיל מאל איך האב דיך פרובירט צו רופן? פרעג נישט וואס איז געשען, די מצב דא איז געווארן קאמפליצירט אז עפעס נישט נארמאל. אוי וויי אוי וויי, וואס איז געווארן קאמפליצירט? וואס איז געווארן קאמפליצירט? דיין טאשקע וואס דו האסט איבערגעלאזט ביים באס סטעישן, פרעג נישט, בעיסיקלי ס'האט זיך געמאכט ערנסטע פראבלעמען מיט דעם טאשקע. העלא העלא העלא, וועגן וועלכע טאשקע רעדסטו? וואס הייסט וועלכע? היינט ביים באס סטאפ, דו האסט איבערגעלאזט דיין, דו האסט נאכנישט באמערקט? דו האסט איבערגעלאזט דיין טאשקע ביים באס סטאפ, איך האב עס נישט געוואלט דארט לאזן האב איך עס מיטגענומען אהיים, איך האב עס דיר געוואלט מארגן צוריקגעבן, איך האב דיך געטרייט צו רופן אויפן פלאץ, האלד איט האלד איט האלד איט! איך האב קיין רענצל נישט איבערגעלאזט, פינטל. שטעל דיך דא אפ. איך האב מיט מיינע צוויי אויגן געזען ווי דו גייסט אוועק און דיין רענצל איז געבליבן דארטן. זיי נישט ברוגז אבער נאך זיבן יאר דערקען איך שוין דיין רענצל. קען זיין אז נאך איינער אין די יונייטעד סטעיטס האט אויך געקויפט די זעלבע רענצל ווי מיר. יא, און יענער איז אויך געווען ביים באס סטאפ אין די זעלבע צייט. מאך דיך נישט נאריש. דער רענצל האט מיך דא אריינגעלייגט אין ערנסטע פראבלעמען. איך דארף דיין הילף דא. ליסן, ליסן, דאס איז נישט מיין רענצל, פארטיג. איך וואלט דיך גראדע גע'עצה'ט יואל מאיר, זאלסט אויפזוכן דעם אייגענטומער פונעם רענצל, ווייל ער דרייט זיך מסתם אן א קאפ און אן א רענצל. איך מוז אראפלייגן, איים סארי, סי יו טאמאראו ביים באס סטאפ, ביי, זיי גוט. האלא, האלא, האמפרי, האלא, האלא, האלא. וואס האט ער געזאגט? ס'איז נישט גוט. ס'איז נישט גוט. קום, דו דארפסט גיין שלאפן. לאמיך עס איבערחזר'ן נאכאמאל. קודם א לעפל קאווע. דארף איך א לעפל. פיין. נאכדעם א לעפל צוקער. דארף איך שוין צוויי לעפלעך. יעצט קאכעדיגע וואסער. דארף איך א קאך לעפל. האלט איך ביי דריי. בלייבט מיר איבער איין שעה ביז פירע. בלייבט מיר איבער איין שעה ביז פירע. איין שעה ביז פירע. איין שעה ביז פירע. ביז ספירה? ספירה שערט מען זיך נישט. דאס קען איך דאך יא בארגן מיין שער מאשין פאר יויקל. געוואלדיג געוואלדיג וואס א קאפי קען טון צו א מענטש. ספירה, וואס גייט פאר מיט דיר נטע? אה, ספירה. וויפיל האט מען געציילט נעכטן? א קאך לעפל, א קאווע לעפל, א צוקער לעפל, אה, נעכטן האט מען געציילט צוויי. אה. אה, דו ווייסט איך כאפ מיך יעצט? ווען איך זאג ווען נאך איין לעפל, וואלט איך שוין היינט נישט געקענט מער טרינקען מיט א ברכה. שכוח באשעפער, כ'בין אויפגעשטאנען דריי שעה שפעט היינט, אלעס אריינצוקומען אין קאווע שטיבל און טרעפן לייזער אין א גאר גוטן גיסטע, אלעס גייט אים גוט, זמן שלעכט מזל איז אלעס מיטן פיטום ארויף. נטע נטע, בארואיג דיך, גייט מיר נישט אזוי גוט, ווייסט דאך וואס די וועלט זאגט, אז די לעבן געט דיך לעמאנס, מאך דיר א קאווע. אה, דו גייסט מיט די וועג. דו ווייסט נאך די וועלט זאגט? וואס? גיי ווער געוואר. אה, שיקסט מיך אוועק הייסט. איך גיי נישט! נטע קען נישט אריינקומען אין קאווע שטיבל און אוועקשיקן לייזער. וואס וועט מיין טערעפיסט זאגן? איך וויל נישט זיין גערעגט אויף מיר. דאס אז דו האסט א טערעפיסט איז אויך א גוטע זאך. אויפן וועג אהער האט איינער, דו קענסט מיין קאר? אויפן וועג אהער האט איינער אריינגעזעצט אין מיין קאר. נו? פרעג בעסער נישט, די קאר איז טאטאל, די גאנצע, גארנישט, די קאר סיט אלע, שיין, גארנישט. אזוי? יא. נעבעך נעבעך נעבעך. זאג, די ווייפערס זיינע האבן זיך אויך צובראכן? ווייל עפעס עפעס זאגן זיי אז די ווייפערס איז די שטערקסטע חלק פון די קאר. וואס ווייפערס? ס'האט נישט גערעגנט א וואך צייט. איך הער, זעהט אויס דו ביסט גוט געשלאפן די נאכט. וועגן יואל מאיר האסטו אויך געהערט? ניין, וואס? וואס? איז זיך גוט באנארישט דער גנב וואס ער איז. ווער? יואל מאיר? וואס האסטו שוין ווייטער אנגעמאכט? איך האב שוין געווארנט יארן צוריק, שטיי ווייט פון די דריידלעך, שטיי ווייט פון די פאליס, און דער איז אזוי קלוג. זאג, דו קענסט אויפהערן מיט די רמזים? פארצייל מיר גאנצע געהעריגע מעשה. אויב דו פילסט א לשון הרע דעמאלטס מוז מען נישט האבן קיין נאמען. געווען זיכער לייזער אז דו וועסט וויסן דערפון. ניין, דאס איז נישט וועגן מיר און דיר, דאס איז וועגן יואל מאיר, דער גנב וואס ער איז. יא, אין קורצן, ער באשווינדלט שוין מענטשן יארן לאנג מיט פאלשע דיימאנטן. יעצט איז געקומען זיין רייע צו גיין אין חד גדיא. נישט חלילה אז איך בין מסכים איד זאל גיין זיצן, אבער ס'קומט זיך קומט זיך. וואס, דו ביסט אמאל באשווינדלט געווארן פון אים? עפעס איינמאל האב איך געהאט עפעס א מעשה מיט אים. כ'וויל קויפן עפעס אזא ביליגע רינגל פאר מיין פרוי. דער שווינדלער הערסט האט מיך געוואלט פארקויפן אונטער 800 דאלער. מיינסט עס אמת? יא. שווינדלער וואס ער איז. זייט דעמאלטס גיי איך מער נישט צו אים. כ'וועל דיר זאגן נאך מער. זייט דעמאלטס קויף איך בכלל נישט קיין דזשולערי פאר מיין ווייב. ווילסט הערן עפעס נאך מער? נו? זייט דעמאלטס קויף איך גארנישט פאר מיין ווייב. ווילסט הערן עפעס גאר שטארק? נו נו. זייט דעמאלטס האט מיר מיין ווייב איבערגעלאזט. Finally. א קאלטע זופ אין פרידזשידער, און איך דארף עס יעדע מאל אנווארעמען, און דאס איז אלס וועגן דעם דעם שווינדלער. איך פארשטיי נישט ווי נאריש א מענטש קען זיין. דער יואל מאיר, איך פארשטיי נישט. דו ווייסט אז מען גייט איין טאג אנקומען צו דיר, מען גייט דיך פאקן ביי די מעשה, וואס האסטו געטראכט? וואס מוזטו טון אומלעגאלע שריט? איך איך זעה שוין, יעצט וועט קומען א גאנצע קאמפיין פאר דעם יואל מאיר, מען גייט אים באנעבעכן אין די גאנצע שטאט, ריזיגע צעטלעך מיט טרערן דערויף, עד מתי! קיין פעני וועל איך נישט געבן! דו הערסט? קיין פעני פעני וועל איך נישט געבן! דו ווייסט פארוואס? ווייל איך האלט קלאר אז דער יואל מאיר איז אומשולדיג, ער איז א צדיק פון א אינגערמאן, ער איז בכלל נישט קיין נעבעך. נישט שולדיג! נישט שולדיג! וואס ביסטו פלוצלינג געגאנגען אויף זיין זייט? איך קען דער איד גאר גוט. ער איז אזא מין נאטע נאטע נאטע. לאמיך אויסרעדן. נאטע, איך זאג דיר דו גייסט מיך דאנקן אז איך לאז דיך נישט אויסרעדן. איך קען דיך, נו. מיך קענסטו הייסט? דו ווילסט מיר זאגן דער גנב יואל מאיר קענסטו אויך? נו, נאטע, אדער stop רעדן, אדער דריי דיך אויס יעצט. האק מיר נישט אין קאפ אריין. איך זאג דיר, איך קען דיר, דער הערט נישט אויף. זאג אז מ'קען נישט טרינקן מיט א צוהאקטע קאפ. זייער א גוט. ביסט שוין דא לאנג? ממש א מינוט. אה, אמאל קען איין מינוט אויך זיין צו סאך. נישט געפערליך. יא, ווען ס'איז דא ערגערס איז דאס נישט געפערליך, וואס? יא. חסדי השם כי לא תמנו. גראדע דאס זינגט מען נאכן באפרייען, אבער זיי נישט צובראכן. כ'האב לעצטנס געליינט א ארטיקל, ס'דא מענטשן אויפן וועלט וואס האבן נישט וואס זיך אראפצוזעצן, באמת. זיי גייען ארום אזוי, אז דו גייסט זיצן, כאטש נישט ערגעץ ווי דעם. דער אייבערשטער וועט העלפן. אמת אמת. כ'קען קיינמאל נישט וויסן וואס דו קומסט אפ מיטן זיצן אין תפיסה. You never know. יואל מאיר, איך וויל נישט גיסן קיין זאלץ אויף די וואונדן, אבער מיין שווער איז אויך געזעצן יארן לאנג פאר גארנישט. כ'זאג דיר דאס איז סאך ערגער. דו ווייסט כאטשיג וואו דו גייסט זיצן, ס'איז אן אנדערע וועלט. יא, א דאנק, שכוח, באמת. לייזער, קען דיר געבן א עצה טובה? טו מיר א טובה, כאפ א שיינע בילד פון דיר פאר דו גייסט אריין זיצן. קען כאפן מיט אונז אלע, קענסטו כאפן א בילד. ס'קען זיין עס ארויסקומען אינגאנצן ווייס שוין פון דארט. זיי זאגן עפעס עפעס נישט נארמאל שטויביג דארט אין די תפיסה. אבער געדענק, any פראבלעם וואס דו האסט, דו האסט צוויי גוטע חברים, זיי זענען אייביג דא מיטצופילן מיט דיר. אמת? יא, איך וועל קומען מיט מיין גיטאר, זינגען פאר דיר, מ'וועט דיך מחזק זיין, אלעס וועט זיין פיין. איך וועל גערן נעמען דיינע קינדער אונטערן טלית ביים דוכן און איך זאג דיר, מען וועט נישט פילן אז דו פעלסט. באמת. א דאנק. אז דו פילסט אז דו פילסט אז דו דארפסט זיצן אפאר יאר לענגער, נישט קיין שום פראבלעם. זיץ. עטס זענטס באמת גוטע מענטשן, עטס ווייסט. ניין, אסאך מאל א מענטש קומט ארויס פון תפיסה ער פילט אויסגעמוטשעט, דא נעם עס געזונט קען בלייבן געזונט. שכוח, באמת. מי מי, עטס זענטס איין שטיק מי כעמך ישראל ענק צוויי. שכוח. שכוח. באמת. נו? נטע, וואס זאגסטו נישט, הא? קען זיך איינקויפן דא, קוק אזעלכע מצוות אונטער די פיס אזוי, הא? אזוי גרינג צו זיין א איד, אזוי גרינג צו זיין א איד. ער איז ארויס א אנדערע מענטש ווי איז אריין. יא. וואס איז דער שמייכל? דאס מיינט א מצוה לשמה. איך וואלט קיינמאל נישט אפגעזאגט א מצוה. טאקע נישט? ווייסטו וואס, לאמיך דיר בעטן טאקע, אפשר וואלסטו געקענט נעמען א באטל מילך און טראגן צו מיין שוויגער אהיים? כאפסט מיר ביים ווארט. קענסט מיין שוויגער, נעבעך א מיטגעמאכט קינד, טראג א באטל מילך. ווי האב איך מילך יעצט? וואס הייסט? דא אין קאווע שטיבל. איך האב מיך שוין פאררעכענען מיט איטשע דעם שמש. דיין שוויגער טרינקט נאך מילך אין די עידזש? נעה, זי מאכט א collection פון באטלעך, ווייסט. איך נעם דעם באטל, טראג עס אריבער אהיים, איך וועל שוין זאגן פאר איטשע. וואס גייסטו זאגן פאר איטשע? וואס הייסט וואס? נטע גענומען א באטל מילך פון קאווע שטיבל. גייסט מיר באשמירן מיט דיינע שווארצע מעשות יעצט? ליגנט זאג איך נישט, אלעס מוז זיין. שיס! וואו, ס'איז שפעט געווארן. איך מוז לויפן צום דענטיסט. איך קען מיך פארלאזן אויף דיר און אויף מיין שוויגער די באטל און די. יא? יא יא יא. געב אבאכט אבער ביים דענטיסט דארטן. איז אויך א שטיקל שוין די דענטיסט די דענטיסט יא. מיינסט עס אמת'דיג? יא יא יא. אנטלאפן מיט פאלשע זאכן פאלשע זאכן. יא. פארגעס נישט צו נעמען די באטל מילך. נאך צוויי דריי phone calls און די case איז closed. יא, מיט די היינטיגע technology ס'דויערט אפאר סאך גרינגער. קוק. מען קען גלייך געוואר ווערן וואס איז עכט און וואס איז פאלש. listen, ס'איז זייער א busy טאג, א busy וואך. סוף וואך קען זיין איך האב מער צייט. ווייסטו וואס? call מיך ביינאכט, לאמיך זען וואס די זאכן וועלן זיין ביינאכט. ס'קען זיין כ'וועל עס יא קענען אריינשטופן פאר דיר, ס'קען זיין. call מיך אויב ס'דא any changes, okay? יא. מילך, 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 טראג פאר זיין שוויגער מילך. וואס איז דאס מיט דיר? קוק ווי דו גייסט! I'm so sorry. כ'בין פארטראכט. בעט איך באמת איבער, אנטשולדיגט. כ'האף איר זענט נישט געווארן אנגעגאסן. אויב יא איז אויך גארנישט, זיין שוויגער דארף נאר די באטלעך. קוק. וואס איז מיט די באטל? לייזער האט מיר געבעטן איך זאל. אוי דו ביסט דאך א. לעזער! לעזער! לעזער האט מיך געבעטן צו אפטראגן א באטל מילך צו א שוויגער. דו טוסט deliveries? הא? פארוואס טראגסטו באטלעך מילך פאר א שוויגער? כ'פרעג צו דו טוסט deliveries. כ'האף דיין ביזנעס איז legal. איך זעה דיר אויס ווי א delivery man? איך האב נישט קיין דזשאב, טו מיר א טובה. וואס הייסט וואס הייסט א טובה? ער האט דיך נישט באצאלט? נע, ער האט גע'גנב'עט פון שול. גע'גנב'עט? א חשבון מיט די מיט די גבאי. ווער האט גע'גנב'עט? נישט קיין גניבות, we have a way we do this, מען נעמט פון די שול, מען בארגט פאר די שול, ס'איז אידישע ביזנעס, דעס זעמיר אידן. פשש, זעסט איך שלעפ א באטל מילך. אזוי שטייט א גוי. וואס? What understand? זאג ס'דא א סיבה פארוואס מ'האט אונז געגעבן די תורה. זייער שיין וואס דו זאגסט. א דאנק. געב אבער אבאכט ווי דו גייסט. דו קענסט זיין שוויגער? ניין! וואס פארשטייט א גוי? געב אכטונג ווי דו גייסט. לאמיר זען וואס דא וועט זיין. האלא? דעטעקטיוו ראבערטס רעדט. שכוח פארן צוריקרופן. איך דארף מיט דיר רעדן. ווען מיינסטו קענסטו דא זיין? פופצן מינוט וועט ארבעטן. אבער זיי אין צייט, דאס מאך נישט קיין חסידישע מעשות, איך דארף דאך. ביי. סא. לאמיר זעהן וואס דא טוט זיך. אה, א גוטן טאג דעטעקטיוו. העי, זעץ דיך, א גוטן טאג האמפרי. זעץ דיך אראפ. איך הער האסט געטראפן פאלשע דיימאנטן ביי דעם איד. יא, א דאנק פאר דיין ליעד פאר די פעיק דיימאנדס, wow! הערסט? עס איז נישט קיין קלייניגקייט. די גאס איז סאך רואיגער און ריינער אן די גארביטש און בלאף. מיי פלעזשער. אבער זאג מיר דעם אמת, וואס האסטו קעגן דעם איד? וואס הייסט? ער איז דאך א שווינדלער. האמפרי, מיט מיר קענסטו זיין אפן. פון דא גייט ארויס נאר וואס דארף ארויסגיין. האסט נישט וואס צו זיין באזארגט. דעטעקטיוו ראבערטס איז די בעסט אוו די בעסט. איך וועל זיין סטרעיט אנעסט מיט דיר, איך קען אביסל די ליין פון אויספארשונגען. פערצן יאר אין דיימאנדס איז נישט קיין קינדער שפיל. איך מיין דיך נישט פערזענליך אבער ס'איז דא א קליינע פראצענט צו קענען טראסטן א דעטעקטיוו. יא, דו זאגסט גוט. דו זאגסט גוט. איך קען נישט דיסעגריען מיט דיר. איך קען נישט דיסעגריען. אבער מיך מעגט איך טראסטן. האסט דיך פאר א ריזען האסטו מיך גערופן פארציילן וועגן די פעיק דיימאנדס. רייט רייט. אבער צופיל רעדן ברענגט נישט קיין גוטס. האמפרי, מאך דיך נישט נאריש. איין מינוט. העלא? אה, ביסט שוין דא? איין מינוט. הער מיך אויס. דו גלייבסט נישט דו קענסט דיך פארלאזן אויף מיר? איך וועל דיר צייגן. דער חברה'מאן דארף אריינקומען עני מינוט. גיי ארויס, מאך זיכער קיינער זעט דיך נישט, גיי דארטן אזוי אין די בעק, און האלט מיט. שטיל. יא, קענסט אים אריינשיקן אין דרייסיג סעקונדעס. יא. זעץ דיך, זעץ דיך. דו ווייסט אז ס'קוקט נישט אויס גוט פאר דיר. איך קען דיר נאר זאגן דעם אמת. דאס וויל איך. זאג מיר דעם אמת און הער מיך אויף ארומשלעפן מיט פאלשע מעשות. וואס א טאג לענגער ווערט די זאך מער און מער קאמפליצירט. כ'וועל דיר נאך איינמאל דערציילן די מעשה אזוי ווי ס'איז געשען. איך בין געווען ביים באס סטאפ אזוי ווי יעדן טאג. מיסטער האמפרי איז אויך געווען ביים באס סטאפ אזוי ווי יעדן טאג. ער האט געהאלטן זיין רענצל מיט זיך אזוי ווי יעדן טאג. זיין באס איז געקומען פאר מיינס אזוי ווי יעדן טאג. און ער האט בטעות איבערגעלאזט זיין רענצל דארט. די געשיכטע האסטו מיר שוין פארציילט ביי דיר אינדערהיים. האסט אים געוואלט העלפן. דו שעמסט זיך נישט? נישט נאר האנדלסטו מיט פאלשע דימאנטן, נעמסטו אריין א אומשולדיגע מענטש אים אריינלייגן אין פאסטעקע. איך האב נישט קיינעם באשולדיגט, איך האב נאר אזויפיל געזאגט אז ווען איך האב אים גערופן זאגן אז וועגן דעם רענצל האט ער געלייקנט אז די רענצל איז זיינס, דאס איז די גאנצע וואס וואס וואס. נו ווייל ס'איז נישט זיינס, ס'איז דיינס. איך גלייב דיר נישט אז ס'איז זיינס. לאמיר דיר פרעגן, וואס דארף איך טון אויפצוווייזן מיין אומשולד? יעצט? אביסעלע צו שפעט. האסט געדארפט טראכטן דערפון פאר האסט דיך אנגעהויבן צו דרייען מיט די שווארצע געשעפטן. כ'בין נישט קיין שווינדלער. פרעג יעדן מיט וועמען איך האב נאר געהאנדלט אלע יארן. ווייסט וואס? פרעג האמפרי. פרעג האמפרי איך ווייס נישט ווער דער האמפרי איז. אויב ס'איז דא אזא מענטש האמפרי. אוודאי איז דא אזא מענטש. איך זיץ זיך מיט אים יעדן טאג ביים באס סטאפ. ער האנדלט מיט דיימאנטן, ער איז דארטן נישט ווייט פון אונז. איך ווייס אז ס'איז פארהאן אזא מענטש. וואס מאכט אבער די חוצפה גרעסער? לייג עס כאטשיג אן אויף א פאלשע נאמען. פאלשע דיימאנטן קענסטו מאכן, נעמען קענסטו נישט. א נאמען האסט דארף אפירזוכן אן אמת'ער מענטש. דו וואס ווילסטו? דער האמפרי זאל זיצן אין תפיסה אנשטאטס דיר? אה, דאס איז געווען דיין פלאן פון אנפאנג. אזוי וועסטו האבן די ביזנעס אינגאנצן פאר דיר. אזוי האסטו פארלוירן דיין קאנקורענץ. נא, איך? עלימינירן? דו האסט אינגאנצן נישט ארויס דעם בילד דא. איך וואלט נישט וויי געטון קיין שום מענטש נישט, אפילו און זיכער נישט מיין קאנקורענץ. אזוי. צווייטנס, האמפרי איז אינגאנצן נישט גערעכנט ווי א קאמפעטישן מיינער. האט א פערטל ביזנעס פון וואס איך האב. אפשר. די זאכן זענען דאקומענטירט, דאס קען מען אלעס נאכקוקן. סאו ווילסט מיר זאגן אז אונז בלייבן ביים אלטן, אונז זעמיר גארנישט קלוגער געווארן ביי אונזער מיטינג דא? איך האב נישט וואס צוצולייגן. איז לאמיר מיט דיר אויסשמועסן די אלע קאנסעקווענצן פאר איינער וואס פארלעצט די געזעץ אין די יונייטעד סטעיטס. און נאך ערגערע קאנסעקווענצן פאר איינער וואס זאגט ליגנט אין געריכט. אנטשולדיגט א רגע, איך קען נעמען דעם טעלעפאן? נעם עס. אנטשולדיגט באמת. האלא? יא, חיים דוד? יא יא, ניין איך זאג דיר ס'וועט ווערן היינט ערלעדיגט. איך וועל עס דיר ערלעדיגן, איך האב דיר געזאגט אז איך גיי עס ערלעדיגן און איך גיי עס ערלעדיגן. ניין דארפסט נישט, איך בין נישט מער ווי א איד וואס וויל ארויסהעלפן א צווייטן, דאס איז די גאנצע. פיין, בסדר גמור, זיי געזונט. יא, אלעס איז ערלעדיגט, זיי געזונט, כל טוב. וועם גייסטו שוין ווייטער ערלעדיגן? ווער איז נעקסט? אה ניין ניין ניין, איך גיי קיינעם נישט ערלעדיגן, פארקערט איך דארף ערלעדיגן פאר איינעם, ס'איז נעבעך א מיטגעמאכטער איד, ער מאכט יעצט חתונה, ס'איז נישט דא דארטן קיין דאלער אין שטוב, ס'שטיין נעבעך האט אויך נישט קיין א נישט געזונט קינד דארטן אינדערהיים, קיצור איך, וואס זאל איך טון, איך פרוביר צו העלפן מיט וואס מעגליך. גאנץ א גוטער. גוטער. איך זע איך קום מיט דיר נישט אן אין ערגעץ. אונז האבן זיך געזען אין קאורט דינסטאג. מאך זיכער אז דו האסט גוטע חברה וואס זאלן זיך אננעמען פאר דיר. אפשר א ברודער, א זון. מיין זון? דו גייסט אריינשלעפן מיין זון אין געריכט? איך שלעפ נישט קיינעם, איך זאג דיר, דו דארפסט האבן חברה וואס זאלן זיין גרייט צו רעדן גוטס אויף דיר. א דאנק. ראבערטס, האסט מיך סורפרייזד! אוי האסטו אים גוט אפגעגרילט! אזא דזשאב! Wow! טענק יו, טענק יו, כ'האב דיר געזאגט אויף מיר קענסט דיך פארלאזן. ביג טיים! Wow! צווישן זיינע ווערטער האסטו מסתם אליינס פארשטאנען פארוואס כ'האב אים געוואלט אונטערגעברענגט. די איד נעמט מען אוועק אלע קונדן שוין יארן. אלעס וועגן זיין ערליכקייט. מענטשן הערן נישט אויף צו רעדן וועגן זיינע גלייכע וועג ווי אזוי ער ארבעט און ער האנדלט. איך האב באשלאסן דאס איז עס. צו ער גייט זיצן צו נישט ווייס איך נישט, אבער די טראסט האט ער זיכער פארלוירן. זייער גוט, זייער גוט. מען דארף די אידעלעך איינמאל פאר אלעמאל געבן לערן א לעקציע. איך דארף נישט לערן גארנישט. איין, איין רענצל האב איך געדארפט. די איבריגע פארלאז איך מיך אויף דיך. דו פארשטייסט אליינס אז אויב איך פארדין, פארדינסטו פונקט אזוי דערפון. וואס מיינסטו? מען דארף נישט זיין קלוג צו פארשטיין. אז איך פארדין, פארדינסטו אויך. האסט נישט געדארפט איבערזאגן א צווייטע מאל, כ'האב פארשטאנען. שוין. גיי. הער. דינסטאג גייט זיין נייעס. העמער זיך טרעפן דינסטאג אין געריכט. זיך טרעפן. ס'איז גוט דיך צו זען. אמונה איז א זאך וואס א איד דארף האבן אפילו בלינדערהייט. דאס איז איינער פון די סיבות פארוואס אונז לייגן מיר ארויף די הענט ביי שמע ישראל, אפילו מען זעט נישט, אפילו עס איז טונקל, דאך שרייען מיר אויס השם אחד. אבער ס'איז דא א קליינע השתדלות וואס אונז קען מיר טון, און דאס איז תפילה. ס'קען נאך זיין אז אונזער תפילה דא וועט העלפן יואל מאיר בן חיה פרימא פריידא אז ארויסגיין זכאי בדין. לאמיר נעמען אונזער כח פון תינוקות של בית רבן און מתפלל זיין פון טיפן הארצן פאר אונזער חבר'ס טאטע אז די געריכט זאל ארויסווארפן אלע קלאגעס קעגן אים, אזוי ווי ס'שטייט די וואך, ולכל בני ישראל היה אור מושבותם. מרדכי, זאלסטו וויסן, נישט קיין חילוק וואס גייט וואס גייט פאר אינדערויסן פון קלאס, ביי אונז אין כיתה ביסטו נישט קיין רחמנות. איך זאג אייביג, מען האט נישט קיין אהנונג וואס א מלמד דארף אלס קענען. איך האב אפגעשמועסט מיט אלע מלמדים און מיט די מנהל, מ'וועט יעדעם זאגן דיך נישט נאכצוקוקן. מרדכי, אונז זעמיר דא פאר דיר. סיי אלס א קלאס, און סיי איך אלס א מלמד. קום הער מיר. וואס איז ווי איז געווען די מצב היינט אינדערפרי? וועגן דעם ביסטו טאקע געקומען שפעט? האב נישט מורא איך גיי דיך נישט קנס'ענען. מיין טאטע האט אונז פרובירט צו בארואיגן באט ס'האט אים נישט געלונגען. אהא. מ'האט זיך געזעגנט און יעדער און יעדער און יעדער איינס גענומען לויט זיין עלטער און זיין פארשטאנד. אה. איך פרעג נישט פאר נייגעריגקייט. ס'האט א סיבה פארוואס איך פרעג. איך דארף וויסן די זאכן. וויאזוי האסטו עס גענומען? איך האב זיך נאכנישט געהעריג געזעגנט ווען מיין טאטע האט געזאגט אז אפשר גיי איך נאך דארפן גיין אין געריכט רעדן פאר אים. אזוי? אוי וויי! גאט זאל באהיטן! קינדערלעך, לאמיר זאגן נאך איין קאפיטל תהלים, ווען, יעצט ווען מרדכי'לע דער בעל המעשה איז דא, עט זיך עס אנדערש דאווענען, אפשר אפשר וועט מען מחזק זיין אונזער חבר. גענוג געווען. מען קען נישט אוועקגעבן א גאנצע טאג פאר פאר איין זאך. יעדער מישט אויף די גמרות. דף ל' בית עמוד בית. איינס פאר די לעצטע שורה פון די ברייתא. אמר מר. נו, אמר מר. יעדער האט אויפגעמישט. יעס? לוקינג פאר, איך זוך מרדכי ראזענבערג. סארי, מינקע, נאו. אה, איך קען נישט ארויסגעבן קיין קינדער. אן קיין שריפטליכע רשות. ס'איז א פאליסי פון די מוסדות. רבי, רבי, איך וויל יא גיין. איך וויל גיין אין געריכט זאגן אז מיין טאטע איז א ערליכע מענטש. איך וועט העלפן. מרדכי, איך מיין דיין טובה, לאז עס פאר די מלמד. איך מיין מיך נישט אריינצומישן אין ענקער שמועס, איך וויל אים נישט נעמען אין ערגעץ. דו ביסט מרדכי? יא איך. כ'האב פאר דיך א סורפרייז. טאטי! מרדכי'לע, מרדכי'לע, ווער האט געגלייבט? בין נישט אין געריכט יעצט? געווען? מער דארף ער נישט גיין. איך האב געוואוסט אז דער אמת וועט ארויסשווימען. אבער ווי אזוי? גלייב מיר, איך ווייס נאך יעצט אויך נישט פונקטליך ווי אזוי. אלעס האט זיך געגעבן עפעס אזא דריי איבער פון איין מינוט צום צווייטן. דער ראבערטס האט געברענגט קראנטע באווייז און מען האט איינגעזעצט האמפרי אנשטאטס מיר. האמפרי געווען שולדיג? איך וועל דיר פארציילן. אנפאנג האב איך געמיינט דיין טאטע איז שולדיג, איך האב געטראפן די רענצל אינדערהיים. טון א טובה פאר א צווייטן דאס עפעס האט זיך נישט געלייגט אויפן שכל. אבער ווען איך האב געזען איינמאל און נאכאמאל כ'האב אריינגעבאמפט אין אידן, און עטס אידן זענטס א פאלק, א גוט פאלק, טוט חסד מיט אנדערע, זיי גייען ארויס פון זייער וועג צו העלפן א צווייטן. האב איך אפגעמאכט ביי מיר אז איך מוז געוואר ווערן וואס דא גייט פאר. האב איך גענומען דעם האמפרי, איך האב מיך געמאכט ווי איך בין אויף זיין זייט, איך האב אים אזוי רעקארדירט אינמיטן שמועסן מיט אים, און דער גאנצע אמת האב איך ארויסבאקומען. און איך האב עס אפגעכאפט און איך האב עס געשפילט פארן ריכטער. זעטס קינדער, איך זאג עס אייביג, און יעצט זעט מען עס בחוש. אונז זעמער א פאלק גומלי חסדים, אונז זעמער א הייליג פאלק. איך וויל ארויסגיין פון מיין אייגן וועג פאר א צווייטן. זעסטו? ווי שיין איז צו זען ווי אידישע קינדער העלפן זיך ארויס איינער דעם צווייטן, אפילו ווען מען ווייסט נישט ווער דער נצרך איז, איז א איד גרייט ארויסצוגיין פון זיין וועג פאר יענעם. און דאס, רבותי, איז די פשוט'ע טייטש פון גמח הצלה. היימישע אינגעלייט וואס ארבעטן שווער און האבן אייגענע משפחות מיט קינדערלעך אינדערהיים, זיי רייסן זיך אוועק און גייען ארויס פון זייער אייגענעם וועג אלץ צו העלפן א צווייטן. יא, מען האט נישט קיין אהנונג וויאזוי דאס קומט צוריק צו זיך אליינס, סיי דער וואס העלפן און סיי דער וואס דרייוון און דער וואס שטיצן, זאל דער אייבערשטער העלפן קיינמאל נישט פעלן פון קיין צער, כ'מיין חס ושלום קיינמאל נישט פעלן פון קיין גוטס און נאר זיין גוט במהרה בימינו אמן. One, one, one. שכוח, פאר מען גייט אהיים, קען יעדער נעמען מיטטראגן אהיים פאר די וואס איז געבליבן אויף די טישן, אויף די העט, די sweet table דארט. אלע קיפעלעך, אלע אלע זאכן, עס candies, אהיימטראגן. שכוח. פיינע בלוט. א שאד, הא? וואס קען איך טון?